Ya benim kaderim, gönlüm kınık soyundan sevdiceğini, yelesi kara kazuluk atına bindirmiş, dört nala gider. Lakin babamız, beyimiz, kayının ala gözlü kızını uygun görmüştür. Benim gönlümdeki atta sadece bir tane yer vardır ana. O güzel gözlü ceylan ki beni aldı yoluna kattı. Senin yanına getir başka attı. Ben tam onun canını almaya meyletmiştim ki aşk ateşiyle yaktı.
mavi gök, altta yağız yer. Şahidim ol. Baba oluyorum baba. Allah Allah! Allah Allah! Yoksa Gebeyiver Tuğrul. Eğer oğlansa karnımda oğlumuz Osman'ı taşırım.